إلا الله. Аллаху Аллаху لا дӀаделла. Ишваши дебал халхида. Ала сиргата дӀадахьа Усама. Дунен варриг лелла цу дарба. Алдикрина хьайри душмай алама. Hey! АллахӀ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла ший Даьла, амма пасте вай цӀагӀа бетта Даьла. Оша ди дегӀа ца хӀиру, Марем Даьла ехаш Даьла дуӀа, لا إله إلا الله оалаш вай яхар Даьла еза Къуръан баьнна. Пайхамара пайхамар дезалаш дихкар салават а даьнна. АстагӀфируллахӀ аьнна, Даьла гешт дар дехар шахьада далар Къуръан аят дийшар. Вай даьча чаккхе зикара, кулгал тховра, къахьегача къахьегара, ладийгӀача ладувгӀара, Ӏамалах, хьасарах, вӀаший баркалах, вӀаший дукха дезарах, укх бахьан долаш Дала вайх банна мел йола бохаш валарах тара, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Даьла салот-салам вайна хилда цунна, халкъа юкъе хьежжа веза вайта Даьлача Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара. Дала къемат гучи тоаярца инсана юкъе аш киш хьажа устаз. Устаз мел даьчун тӀа ахор. Даьла занара ахор, Абу Бакр, шайхаш, устаз, асхьабаш, тайпа дерзал. Даьлача устаза хьажа гурал, ча кулача адамай дӀаяхар, вай бусалба шин Марема, цун син дийра, дийра. Оценги, сагӀиги, дуӀиги, маьлиги, хайрги, диканги дагадоагӀаш, тӀавестар гуш, хӀумари синош долаш. Цу Марема дийра сагӀа хулаш вай даьш, ноанош дийра, гуш долаш. Элчано яхар вай гуш, вай элчан уммата гуш. Вала бата Даьла элчанги устазги дӀахо, Даьла вахана Даьла. Ийша бетта, малхе бетта, из мерза бейша вискашна дӀахош. Из хош вола, ас ма яр да, ас ма хьал йохка Марема. Бале хизари да, бале хьал йохка. Бале аза пийци да, даржа вахта мукъа со йохка. Дала ши шорта хана бола хахета. Элчан шафаӀат, устаз беркат, Къуръан иман, шайхи ниӀмат, царга вега деций гойош бакъалпаш вай пайхамара умматах кхоачаш. Дала тешта царна къиношта, Марема къиношта, тӀехьа тӀагӀолла вайра, Дала нийсса вошал дера долда. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. برحمتك من القوم الكافرين. وإنا إليه راجعون. لله العلي العظيم. آمين.